Che te giri, te? Come se diventa? Chi le ride? Ah, ok, non bloccare, scusami. Io a voi nacus, bravo. Te domando, no? No disi na parola. Su le cresce i capeli biondi. Poi, oh, meti a fuoco, sì. Meti a fuoco. Me vien in mente, qua. Questa è quasi da aprofitar, ma cosa brava, sì. Normale. Ma dai, chi è? No, ma no, chi vuole? E alora xe qua. Semo la machineta che la là. No ghe la faso.